Weh yuh seh? One and only Michael from Capture. Yeah, man, a so di ting set, man. Mi did get a interview from yuh already wid mi first video, man, Sashi Cool. And mi put yuh up on YouTube and dem neva gi no light. But now dem come tek fake Michael Jackson and a run wid it. Mi waan yuh defend yuh ting, yuh know. So mi a go repost yuh ting again. Mi waan yuh defend yuh ting. And tell yuh friend dem seh dem fi go up on YouTube, go like and comment and subscribe to your own. See weh mi a seh? Mek a whole heap a comment pon your own. Show dem a yuh have di best moonwalk out deh. Talk to dem and tell dem wah a gwaan yah, man. Just tell dem your part, mek dem understand your part. Mi always see him act like him a Michael Jackson. Nobody. Him cyaan dance. Only ting, him a, mi nuh seh him nuh have no looks. But him nuh ready. Weh him a do a totally shit him a do. Right now, mi fi gi him peace. No. Yeah, gi him peace. Him look like seh him nah. This is the way how yuh act when yuh a do Michael Jackson. Mi a teach yuh a lesson. And this is the way mi a teach yuh with Michael Jackson. When yuh act Michael Jackson. Watch dem style deh. Teach yuh when yuh understand Michael Jackson. Aye, di dog hot, man. Yeah, man. Dog hot. But dog hot. Di boy fi true. Dog hot. Go. That's the way yuh act when yuh a do Michael Jackson. Yuh hear? When yuh a do a totally shit, yuh need to transform yuh dancing again. And come back, when yuh come back round. Moonwalk, my general. Moonwalk, catch up, mi and yuh peace. One of the main style yuh know. Bumboclaat. Beat it, beat it. So yuh play Michael Jackson. Next time yuh seh yuh waan learn fi dance, just come check mi inna Capture, mi and yuh start out something. Yuh need some more training. I see yuh do Michael Jackson, yuh act Michael Jackson. So act like yuh hot, 'cause yuh nuh hot. And yuh nuh reach nowhere yet. And yuh nuh ready fi this yet. Yuh just a start.